បាទអូខេបងប្អូននៅថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយខ្ញុំសូមលើកយកវីដេអូមួយជូនបងប្អូនមើលទស្សនាកម្សាន្តគឺវីដេអូការធ្វើនំបញ្ចុកសម្លខ្មែរបាទការធ្វើនំបញ្ចុកសម្លខ្មែរចង់ផ្លិចបាទការធ្វើនំបញ្ចុកសម្លខ្មែរនេះគឺបងប្អូនដែលជាធ្លាប់ស្គាល់ធ្លាប់ដឹងហើយបាទនៅថាគឺជាម្ហូបប្រពៃណីខ្មែរយើងនឹងបានយើងមើលគ្រឿងផ្សំរបស់វាមានទយងចេកមានសណ្តែកបណ្តោះមានសណ្តែកឯសណ្តែកគួរហើយនឹងការកផ្លោកជីហើយត្រសក់បាទនេះជានឹងបញ្ចប់ដែលយើងមិនទាន់បានសាប់ទេអាមិនទាន់បានធ្វើទេនៅគ្រឿងផ្សំអាហ្នឹងយើងមើលបាទហើយនឹងស្លឹកមួយទៀតគឺស្លឹកស្លឹកធំថេតសកធំថេតមកសកធំថេតបាទនេះសកធំថេតហើយនឹងត្រីត្រីនេះយើងយកវាទៅស្ងោរឲ្យវាឆ្អិនសាច់ទៅហើយយើងបុកកំពុងទៅបុកគ្រឿងនេះបុកកំពុងទៅបុកគ្រឿងបុកគ្រឿងណាគ្រឿងផ្សំរបស់វាមានម្ដងមានរមៀតមានអីហ្នឹងមកលាយផ្សំចូលគ្នាទាំងអស់ហ្នឹងបុកវាចូលគ្នាវាម៉ត់តិចទៅយើងយកវាទៅយកសាច់ត្រីនឹងទៅស្លជុំយកសាច់ត្រីនឹងបេះយកទៅបុកជាមួយបាទត្រីនឹងទៀតសតគឺយើងជ្រើសរើសត្រីនឹងមានជារសគឺទៅជាត្រីរស់ត្រីទុកក៏បានហើយអត់មានជារសហើយត្រីទលេខ្មែរយើងហ្នឹងបាទយើងបេះវាយកឆ្អឹងចេញមកយើងបេះវាយកឆ្អឹងចេញមកហើយយើងធ្វើការបុកឬកញ្ចោលគ្នាបាទតែនឹងយើងយកវាទៅស្ងោរស្ងោរវាឆ្អិនបាទបាទយើងយកទៅស្ងោរឆ្អិនហើយយើងបេះបេះវារៀងម៉ាត់ម៉ាត់តិចមកដើម្បីកុំឲ្យវាមានជាប់ឆ្អិនទៅកាលណាយើងទទួលទៀននេះវាអាចនឹងស្លាក់បានយើងបេះរាវរត់ឆ្អិនមួយចេញបានត្រីហ្នឹងយើងអាចដាក់ត្រីក្រុមត្រីអីក៏បានណាសំខាន់ការធ្វើទឹកនឹងបញ្ចុកយើងនឹងសំខាន់ឲ្យវាមានជារសបានបងប្អូនខ្លះគាត់ចូលចិត្តត្រីក្រុមត្រីក្រាស់ហើយក៏បានដែរបាទសំខាន់បានដូចគ្នាមិនចាំបាច់ថាដាក់តែត្រីរស់ទេបាទនេះគឺជាត្រីទលេរបស់ខ្មែរយើងហើយនេះគឺជាគ្រឿងផ្សំរបស់វាគឺមានត្រសក់មានជីហើយមានត្រយូងចេកហើយនឹងមានស្លឹកកធំថេតសដែកគូហើយនឹងការកផ្លោកមកជាគេហៅថាលបោយខ្មែរយើងហៅថាលបោយហើយយើងញ៉ាំជាមួយតបជុំសម្រាប់ស្រូបទៅតបជាមួយនំបញ្ចុកនេះនំបញ្ចុកបាននំបញ្ចុកខ្មែរយើងដែលយើងដែលខ្ញុំមកទិញពីក្នុងភូមិមកនៅក្នុងភូមិនឹងមានគេធ្វើនំបញ្ចុកមកកន្លែងណាដែលខ្ញុំទិញពីក្នុងភូមិយើងមកជាធម្មតាទេនៅជនបទរបស់យើងអញ្ចឹងបាននៅជនបទដូចជាខ្ញុំបាទអញ្ចឹងកាលណាយើងចង់ទទួលទានឯមួយយើងតែងតែអាស្រ័យទៅលើធម្មជាតិយើងតែងតែដើរបេះនេះបេះនោះបេះនេះបេះនោះយកមកផ្គុំមកស្រុកធំថេតនេះក៏យើងបេះដែរបាទស្រុកធំថេតក៏យើងបេះដែរដែលការផ្លោកយើងកាច់នៅក្នុងតពាំងទឹកខាងក្រៅផ្ទះបាទកាច់នៅក្នុងតពាំងទឹកខាងក្រៅផ្ទះហើយនឹងជីជីគឺយើងបេះជីរត់តចំណាយត្រសក់យើងទិញព្រោះយើងអត់មានដាំមានទិញហើយនឹងសរៃគោក៏យើងទិញដែរបាទត្រីក៏យើងទិញដែរបាទនៅស្រះត្រីយើងមាននៅក្នុងតពាំងនោះវានៅទុយទុយពេកបាទខ្ញុំបានមានចិញ្ចឹមត្រីដែរគឺចិញ្ចឹមនៅក្នុងត្រពាំងផ្កាកំ្លោកហ្នឹងគឺចិញ្ចឹមសម្រាប់ជាហូបជាសមាជិកគ្រួសារជាវាងទិញត្រីគេដែលគេចិញ្ចឹមមកយកមកយើងញ៉ាំនៅវាមិនឆ្ងាញ់បាទបើសារត្រីចិញ្ចឹមគេឲ្យញ៉ាំសារធាតុអាហារគីមីមួយចំនួនធ្វើឲ្យសាច់វាអត់សូវមានរសជាតិដូចត្រីដែលយើងចិញ្ចឹមណាយើងឲ្យគេតែចំណៃធម្មជាតិគឺមានកតុហើយនឹងដើមជេកទេបាទចំណៃតែយើងត្រៃតែយើងឲ្យវាស៊ីកតុហើយដើមជេកវាមានអធិរសជាងបាទវាអត់ស្អាតមានក្លិនឆ្អាបទេបាទបងប្អូនសាមើលទៅបាទត្រៃដែល
tinh mà xa hàng trời dịch trầm luôn ấy đã ai xì tới chậm này thầm chết nó được mùi nhà mình nó chia ruột chiên nè nhằm bát nhằm xâm do trời ra dịch trầm luôn ấy nhé bà tổ vì ở sôi xa ạp mà bà chạy bọn cả là dùng bộ bạc nó dùng ai dịch trầm trời dùng ai xì xa là chết kì mê về chạp thông còn một tay trời nó cứ khi mà về thông tam thầm chết tam bạc thầm chết tầm đó mà tạm bật thầm chưa tầm đó là khi nhầm ao về xây ta cật tụ cho môi năng cật tụ cho môi năng đàm chê mà từ những bọc chồ này tới những ao tia xì phong những bọ trầy xì phong mà nơi những bệnh được hàng rào kẻ dương mà sắc cật thông thêm nữa cả những bệnh đai chi cả những bệnh đai mà từ dùng chê cả những bệnh đai mà đa lại trở sợ hay năng đại cuối những ăn màn bệnh cái những tình bị xa mà hai chấm này cà gặp lau đấy cà gặp lau nó cả dưỡng bảy vị nông tập bèn tập nhận hàng gặp thì đại mà cả vấn đề này cứ chia rồi đến đam bảo vệ dân ở toàn bàn thôi chia là bảo vệ nhưng mà bàn chất ở bàn hàn như thế là mà bàn tay chết dương năng riệp trăm chất riệp trăm hàn với ở khai thì là bảo vệ dương mầm rộng năng nhằm cho mỗi đồng bị chọc bàn bà tiền do về màu chất do về màu hàn máu chậm này ai mà tê nếu bà dân chia bom phô na còn chơi mà tê còn đạm mà tê này bà nên sử dụng chơi những hàn về màu hay nên cà pháo mà cà pháo hay năng dần này cô có những hàn về mặt này hay thật sợ những sạp về máu chi mà nó chi hay nó cứ sạc thông thẹt ta có thông thẹt rồi cái thông thẹt đại dương hai mai dương tay hai tháng rồi cái thông thẹt á thì dễ lắm mà cứ cái tôi cái thông thẹt này à về tay chỉ người chỉ là nó mà bom bom từ tôi tiền bị xa bán tiền toát bị xa hay bán chỉ là về chui chỉ người bán chỉ là một năm mà là cái năm tôi sinh nào vào đây sắp hết bán hay là những dân được ba rồi rồi cái thông thẹt này à từ tôi tiền nó được pro về đào mà chấm nón với ăn và ra gì cặp trò là hai bàn còn bàn tay nơi nông thôn là có con nơi để xa tục phép đào mà bảo biết nắp bảy giờ trôi với thôi trên nông bị chọc ấy nâng mà nên cứ dừng rịp trăm và lại hai ấy mà dừng rịp trăm và lại dừng tam dần đạp hai ấy mà chấm nay mà tê nó mà bom phô nó còn chạy mà tê còn ai thay mà tê còn thay mà chia rồi lên nâng mà bà phụ là có cho chất phái ấy dương mình ép bờ ta nâng bờ bờ mặt dương nâng dương mình ép nơi chất cha nâng bật chọc nâng mà bạn nên trên nông bật chọc đài phá lật nâng nông phùng nhóm mà trên nông bật chọc mai xung án đài mai bật bật mà nên chìm hộp mai dương đã bông bồn và chia rước mai dương còn dùng cho chất phơ nông rổ xá rồi một có cho chất phơ nơi nông cảm thấy chụp lên ngày xinh xinh còn ai thôi tập sở lo mai của man còn bạn đã bên đấy nhưng mà thôi tập sở lo mai thế mà còn ai thôi sở lo cả đi của bạn là dòng than cứ sai cho lời ca cho chất vào bóng bóng này trong này ai trong này ai này là bòi vào viên nó cứ dương thôi về đôi thực nê tôi bay sở lo cả đi có đôi năng tôi bay chia sở lo mai có đôi năng đại bản tập máy dương rệp chậm nhảm hay mà dương rệp chậm nhảm hay mà nè dương gì là bài với những nạ là máu với dương chậm mà một tinh một cái đan là hàng cầu trà năng máu mà ở dương chậm nằm bị chọc bị bây giờ bài dương nạ hàng lơ máu dương chậm mà nó chia luôn thám như thay mà tê rồi mà tê bị lơ hết dương nạ tức là lo để dương cho từ ngao cho mỗi cường này dương bọc nó hàng một năng mà bắt xem ở con chim bông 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 này cho tam nan tết sơn na nơi video này hãy xem bông bông chui subscribe cho này nhằm bạn phong mà bông bông chui subscribe chui like chui comment chán dừng nhằm nâng cầm ra video thay thay tết tông năm mới và hà mai dừng chui bông bông tết sơn na chim to tết xem ở con mà xem chim rực lìa mà